Widih, kebetulan di sini terdapat sumber air, guys. Yuk kita mencari ikan di tempat ini. Lihat teman-teman, ternyata kakak menemukan seekor ikan apa ini? Wadidaw, guys, ternyata di sini kakak menemukan seekor ikan piranha air tawar alias seekor ikan bawal, teman-teman. Wadidaw, sangat keren sekali ya. Ikan bawal ini termasuk seekor ikan predator. Soalnya ikan ini memiliki gigi yang sangat tajam sekali, teman, tuh di mulutnya. Wow, dan juga ikan ini suka memangsa anakan ikan, teman-temanku. Yuk, saatnya kita lanjutkan lagi, teman-teman. Ini kenapa, teman-teman, ngomong-ngomong? Wah, ikannya sangat besar sekali, guys. Wadidaw, ternyata ini seekor ikan sapu-sapu, guys. Widih, guys, dia sangat keren sekali, teman, tuh. Wadidaw, wadidaw. Ikan ini memiliki mulut di bagian bawah kepala, teman, tuh. Wadidaw, wadidaw, dia ngamuk-ngamuk, teman-temanku. Widih, ikan ini juga memiliki duri yang sangat banyak sekali di sekujur tubuhnya, teman-teman. Jadi hati-hati ya, guys, kalau kalian menangkap seekor ikan ini. Jangan sampai ya, guys, tangan kalian terluka karena ikan ini, teman-teman. Yuk kita mencari lagi ikan yang ada di sini, teman-teman. La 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 la. Widih, ada sebuah kolam yang sangat besar sekali. Tuh, lihat, guys, ternyata di bawah sana terdapat ikan yang sangat besar sekali, guys. Coba kita tangkap dulu ya. Hop. Wih. Ini kenapa, teman? Wah, lihat, kakak menangkap seekor ikan jaguar, teman-teman, alias seekor ikan predator juga, guys. Widih, lihat dari sebuah wajahnya, dia sangat menyeramkan sekali, teman-teman. Ayo kita lanjutkan lagi, teman-teman. Siapa tahu di sini terdapat ikan lagi ya. Ikan yang tadi di sini kemana ya? Kelihatannya dia kabur, teman. Tuh. Lihat, temanku, ternyata dia berada di sini, teman-teman. Yuk kita tangkap lagi. 1, 2. Guys, ternyata ikan itu sangat susah ditangkap, teman-temanku. Wadidaw. Oke lah, gak apa-apa, teman. Akhirnya kakak mendapatkannya nih. Hop. Widih, guys, ternyata ini seekor ikan mujair, teman-teman. Wadidaw, ikan yang enak untuk dimakan, guys. Tapi ikan ini memiliki duri yang sangat tajam sekali, guys, di atas badannya. Tuh, lihat. Kalau kalian menangkap seekor ikan ini harus berhati-hati ya, teman-teman. Jangan sampai tangan kalian ketusuk sama seekor ikan ini, teman-teman. Wah, kalau ketusuk itu sangat menyakitkan sekali, guys. Coba kita lanjutkan lagi ke sebelah sini, teman-teman. La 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 la. Wadidaw, lihat, temanku, ternyata itu ada seekor ikan lagi, teman, tuh di bawah sana. Coba kita lihat, ini kenapa, coba ya. Coba kita tangkap. Wow, dia kabur dengan sangat cepat, teman-teman. Wih, ternyata itu seekor ikan mujair lagi. Nah, lihat, temanku, ternyata di depan kakak juga ada seekor ikan nih. Coba kita tangkap dulu ya. 1, 2, 3. Wadidaw, guys, lihat, ternyata kakak menangkap lagi seekor ikan mujair lagi, teman-teman. Wih, sangat keren sekali ya. Wow, kayaknya di selokan ini terdapat ikan yang sangat banyak. Yuk kita mencari lagi. Yuk, guys, kita lanjutkan lagi ke sebelah sini ya. Wah, lihat, ternyata di sini kakak menemukan sebuah kolam kecil, guys. Wih, kelihatannya terdapat seekor ikan yang sangat banyak nih. Widih, ternyata betul, guys, tuh. Lihat di sini kakak menemukan seekor ikan nilem. Widih, ikan yang enak untuk dimakan lagi nih, guys. Coba kakak periksa lagi ya. Hop. Tuh. Lihat, guys, ternyata di sini kakak mendapatkan lagi seekor ikan nilem lagi. Lihat, guys, sekilas ikan ini mirip seperti ikan emas ya, teman-teman. Tapi ini bukan ikan emas, guys, melainkan seekor ikan nilem lagi. Wow, keren sekali ya, guys. Coba kita lanjutkan lagi, teman-teman. Siapa tahu di sini terdapat ikan lagi ya. Widih, lihat, guys, ternyata kakak menemukan lagi seekor ikan piranha air tawar lagi, teman-teman. Alias seekor ikan bawal lagi, teman-teman. Wadidaw, ikan bawal yang enak untuk dimakan, guys. Soalnya ikan ini memiliki daging yang sangat tebal sekali, guys. Wih, keren sekali ya, teman-teman. Yuk, saatnya kita lanjutkan lagi, teman-teman. Wah, lihat, ternyata di sini kakak menemukan seekor ikan, teman, tuh. Widih, ikannya berwarna hitam. Wow, ternyata ini seekor ikan mujair lagi, teman-teman, tuh. Wih, sangat keren sekali ya, teman-teman. Coba kita lihat.
Wih guys, ternyata di ember kakak ini terdapat ikan yang sangat banyak sekali teman tuh. Wadidaw wadidaw, sangat keren sekali ya guys. Oke, yuk kita lanjutkan lagi teman-teman. Wadidaw, ternyata di sini juga memiliki sebuah lubang teman-teman. Widih, kira-kira lubang ini berisi ikan apa coba ya? Yuk kita kucek-kucek dulu teman-teman. Siapa tahu di sini terdapat ikan guys. Satu, wih, tuh lihat ada seekor ikan yang keluar. Wah, ternyata ini seekor ikan nilem lagi teman-teman. Widih, ikan nilem ini sedikit berbeda guys. Dia sangat besar sekali ya. Wah, keren sekali guys. Coba kita lihat lagi. Tuh, lihat teman-teman. Ternyata di sini kakak juga melihat lagi seekor ikan mujair lagi teman-teman. Yang ini lebih kecil guys. Wadidaw wadidaw, keren sekali teman-teman. Widih, lihat di ember kakak terdapat ikan yang sangat banyak. Kakak mendapatkan ikan piranha air tawar, ikan nilem, dan juga seekor ikan mujair teman-teman. Wah, keren sekali teman-teman. Yuk kita lanjutkan lagi teman-teman. Siapa tahu di lubang ini masih ada ya. Halo teman-teman, jumpa lagi bersama kakak guys. Lihat. Sekarang kakak udah membawa sebuah sangkar nih untuk menyimpan hewan-hewan yang ada di sini guys. Yuk ikutin terus petualangan kakak mencari hewan di tempat sini teman-teman. Wow, itu apaan temanku? Widih, ternyata kakak berjumpa dengan seekor anakan ayam. Wow, ada 2 ekor anakan ayam teman. Hop, wih. Kakak malah mendapatkan 1 ekor anakan ayam berwarna putih guys. Widih, sangat keren sekali ya. Coba kita masukin ke dalam sebuah keranjang ini. Wih, kakak baru mendapatkan 1 ekor anakan ayam. Yuk, saatnya kita lanjutkan lagi. Tuh. Lihat temanku, ternyata di sini terdapat banyak seekor hewan teman-teman. Coba kita tangkap yang ini dulu ya. Hop. Tuh, lihat guys. Ternyata kakak menangkap seekor anakan ayam yang sangat mungil sekali. Ini namanya seekor anakan ayam kate guys. Wadidaw, sangat keren sekali ya anakan ayam ini. Yuk, saatnya kita masukin lagi teman-teman ke dalam sebuah keranjang di sebelah sini. Oke, dia sudah masuk ke dalam teman-teman. Yuk, saatnya kita tangkap lagi. Hup, wow, lihat temanku. Ternyata kakak menangkap seekor apa ini? Seekor anakan bebek. Wadidaw, anakan bebek yang sangat mungil lagi. Kakak tangkap, kita masukin lagi teman-teman. Yuk, kita masukin ke dalam sebuah sangkar berwarna putih ini. 1, 2, 3. Oke, akhirnya dia sudah masuk teman-teman. Kira-kira di sini masih ada lagi gak ya? Tuh, lihat. Ternyata di sini masih ada lagi teman-temanku. Coba kita mendekat. Wow, yang ini lebih besar guys, seekor bebeknya. Jadi seekor bebek ini tidak mau kakak ambil teman-teman. Soalnya gak bakalan masuk guys ke dalam sebuah sangkar itu teman-teman. Jadi kita simpan dulu di sini ya. Weh, guys. Ternyata seekor bebek ini dia sangat galak sekali teman tuh. Widih, dia mematuk tangan kakak guys. Wadidaw, sangat jahat sekali ya seekor bebek itu teman-teman. Ayo, saatnya kita lihat lagi. Wow, lihat, ada 2 ekor hewan pemakan rumput. Wadidaw, ini namanya seekor anakan marmut teman-teman. Wih, tapi ini bukan anakan guys, kayaknya ini sudah dewasa teman-teman. Wadidaw, keren sekali ya guys. Oke, yuk kita tangkap. Kita masukin lagi teman-teman ke dalam sebuah sangkar lagi. 1, 2, 3. Widih, dia sudah masuk temanku. Wow, yang ini malah mau kabur guys. Kita masukin lagi ya guys ke dalam sebuah sangkar guys. Widih. Dan ini 1 ekor lagi, seekor marmutnya guys. Oke, kita kasih makan dulu dia teman-teman ya. Apakah dia mau makan rumput yang kakak kasih? Ayo marmut makan. Wih, ayo makan. Wadidaw, ternyata dia sangat malu sekali teman-temanku, sehingga dia tidak memakan rumput yang kakak kasih guys. Oke lah, kita tangkap aja ya teman-teman. Seekor marmut ini. Tuh. Lihat guys, kakak mendapatkan seekor marmut berwarna hitam. Kenapa ya kepalanya geleng-geleng?
Kayaknya dia sedang apa tuh guys? Sedang bermain-main guys. Ayo saatnya kita masukin lagi ke dalam sebuah sangkar teman-teman. Lihat teman, dia sudah masuk ke dalam sebuah sangkar guys. Berapa ekor yang kakak tangkap hari ini? Coba ya. 1, 2, 3, 4, 5. Widih, sangat keren sekali ya teman-teman. Coba kita lihat lagi. Siapa tahu di sekitaran sini terdapat hewan lagi teman-teman. Tuh, lihat guys. Ternyata di sini kakak menemukan seekor bebek. Widih, wek, keren sekali teman-teman. Coba kita tangkap ya. 1, 2, 3. Wadidaw, lihat kakak mendapatkan lagi seekor bebek. Dia sedang apa tuh? Sedang bermain guys. Kakak tangkap aja ya. Kita masukin lagi yuk ke dalam sebuah keranjang ini. 1, 2, 3. Oke, dan akhirnya dia sudah masuk. Oke, kita tutup kembali teman-teman. Sekarang kakak mau lanjutkan lagi. Lihat teman, ternyata seekor bebek ini dia sedang memakan apa tuh guys? Wadidaw, sedang memakan tumbuhan teman-teman. Masa seekor bebek ini memakan tumbuhan ya teman-teman? Kayaknya dia sedang kelaparan guys. Oke lah, kita biarin aja seekor bebek ini bermain di tempat ini ya guys. Nanti kita mau pulang kita ambil kembali ya. Yuk, saatnya kita lanjutkan lagi teman-teman. Tolong diperhatikan. Itu apaan guys? Yang barusan lewat. Coba kita lihat lagi. Wow, guys, nampaknya itu seekor kelinci kayaknya. Tuh kan, ternyata benar teman-teman, seekor kelinci guys tuh. Wadidaw, 1, 2, widih, seekor kelincinya ada 2 ekor teman-teman. Coba kita kasih makan dulu dia dengan rumput teman-teman. Apakah dia mau makan? Ayo, makan, ayo. Widih, guys, ternyata seekor kelinci ini tidak mau makan guys. Wadidaw, sangat keren sekali ya seekor kelinci black dan juga seekor kelinci berwarna putih teman tuh di sebelah sana guys tuh. Wadidaw, sangat keren sekali ya. Coba kita tangkap yang ini dulu teman-teman. 1, 2, 3. Oke. Kalau dimasukin ke dalam sebuah keranjang ini gak bakalan masuk teman-teman. Widih. Oke, kita tangkap aja yang satunya yuk teman-teman. 1, 2, 3. Wadidaw, lihat temanku, ternyata kakak menangkap lagi seekor kelinci berwarna putih. Widih, sangat keren sekali ya guys. Coba kita kasih makan dulu dia dengan rumput. Apakah dia mau makan? Hei kelinci, kesini. Wih, guys, ternyata si kelinci ini mau melarikan diri teman-teman. Ayo makan yang ini. Tuh, lihat guys, ternyata dia memakan rumput yang kakak kasih teman-teman. Wadidaw, ternyata seekor kelinci ini sedang kelaparan guys. Jadi dia memakan rumput yang kakak kasih teman-temanku. Widih, it's very nice, good. Oke teman-teman, kita lanjutkan lagi teman-teman. Kita ambil seekor kelinci ini teman-teman, lalu kita mau masukin ke dalam sebuah sangkar. Oke teman-teman, dia sudah berada di dalam. Lihat, seekor hewan yang kakak tangkap sangat banyak sekali temanku. Wadidaw. Yuk kita lanjutkan lagi teman-teman. Siapa tahu di sekitaran sini terdapat hewan lagi ya guys. Nanti kalau ada hewan kakak tangkap lagi teman-teman. Wih, ini apaan teman? Wadidaw, guys, ternyata di sini kakak menemukan sebuah sangkar. Wadidaw, ternyata sangkarnya berisi seekor burung. Ini namanya seekor burung puyuh. Wah, keren sekali burungnya teman-teman. Widih, coba kita lihat. Kita keluarin dulu ya teman-teman. Kita mau lihat seekor burung puyuh ini teman-teman. Kakak sangat penasaran sekali guys. 1, 2, 3. Ayo kita keluarin. Tuh, lihat, kakak mengeluarkan seekor burung puyuh ini teman-teman. Lihat, dia bermain di tanah guys tuh. Wadidaw, sangat keren sekali ya. Coba kita ambil lagi. Jangan kita lepasin ya teman-teman.
Soalnya kalau dilepasin di luar ini bakalan kabur guys. Oke, yuk kita tangkap. Kita masukin lagi ke dalam sebuah sangkar di sebelah sini. 1, 2, 3. Wadidaw, dia sudah susah masuk teman-teman. Akhirnya dia masuk juga teman tuh. Widih, sangat keren sekali ya. Yuk, saatnya kita mencari hewan yang ada di sini guys. La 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 la. Widih, lihat, kakak menemukan sebuah ember nih.